posachedwa apa tikupasirani ina mwamphekesera imene padakali pano ikutchuka pa social media, ndipo padakali pano mapeji oziwika bwino ayamba kulemba nkhani ya Mayi Patricia Kaliati kufotokoza kuti ali ndi umboni wonse ndithu iwowa amangidwa lero lino mu mzinda wa Lilongwe ku Lingas ku area fete. Ife sitikudziwa ngati chilungamo cha nkhani ichi chilidi chilungamo, pakuti taona ma Facebook page ena alemba, ndipo ena ndi amene mukuonawa Malawi 24 ndi page yodalirika kamene kuti imene anthu amayikhulupirira kuti malemba zoona. So iwowa alemba pa Facebook page yawo kulemba ndithu kuti Mayi Patricia Kaliati amangidwa imene mukuoneramo. Page inanso imene yalemba zimenezi ndi ya akampanikiza. Uyu ndi influencer oziwika bwino kuno ku Malawi, ndipo amalemba nkhani zimene zachitika mdziko muno, ndipo iye iso wasimikiza akuti ali ndi chisimikizo china chilichonse, ndipo ali ndi maumboni okuti Mayi Patricia Kaliati padakali pano amangidwa. Koma funso nkumati kodi Mayi Patricia Kaliati amangidwa chifukwa chani? So ajeladiwa alemba chifukwa chimene iwo akuti Mayi Patricia Kaliati amangidwa. So tikhale tikuwerenga zimene alemba ajeladi, komanso tiwerenge makomenti kuti anthu akuti pochani pa zamphekesera imene ikumveka kuti Mayi Patricia Kaliati padakali pano amangidwa. Ndipo takhala ndipompo pamene tikufuna tiwerenge makomenti apa post imeneyi walemba Gerald. Monga amene tinanenera kuti tiwerenga makomenti alemba a Gerald, pakuti awawanda amene akuonesa kuti zomwe akunena zali nazo ndithu umboni. Ndi alemba kuti GCK cameras can confirm that Malawi police have arrested Honorable Patricia Kaliati. Kaliati has been charged with conspiracy to commit felony, which is section 404. She is currently at Lingas. So mwina tita mafusa kuti kodi felony ndi chani? Akati felony zimatanthauza kuti mulandu umene atakuzenga ndipo akakupeza olakwa utha kukakhala ku ndende kwa chaka chopitirira chimodzi, ndi that's felony. Zili ngati kuti crime imene utha ndithu kukakhala ku ndende kwa chaka choposera chimodzi. So tiwerenge makomenti kuti anthu akutinji pa nkhani imeneyi imene ikumveka kuti Mayi Patricia Kaliati padakali pano ali muchitokosi ku Lingas. So apa tiwerenge ena mwa makomenti. Mustafa kuti kungokolezera mkwiyo wa Malawi basi. Sala Taira Chiwa kuti aizikomo. Violet Scott kuti Gladwell akuti in US law a felony is typically defined as a crime punishable by a term of imprisonment of not less than 1 year or by the death of penalty. Izozo ndi zimene timafotokoza zija. Actually the definition of felony mene anthu ena amaimvesesera. Kante akuti zozunza azimayi zayambika. Baba Dzula Junior akuti azimayi kaendeni mbulanda kunsewu zisizoona. So awa ndi ena mwa makomenti amene anthu akuyikapo ndithu pa nkhani imene yatchuka, kapena kuti pamphekesera imene yatchuka kuti Mayi Patricia padakali pano amangidwa. Ndipo Mebo akuti sha Boma ndi lomweli. Jemu akuti anthu zikuwavuta ndikale kuyendesa boma, but they are still continuing to destroy their CV. Awo ndi makomenti. Dolina ati eti inu. Mebo akuti sha Boma ndi lomweli. Chimpanga akuti mupwetekana. Elvis Mayi akuti trying to silence people koma abale. Joseph Kianga akuti koma boma ili. So pali makomenti ambiri apa ndithu. Ena akuoneka kuti mphekesera imene ikutchuka sadagwirizane nayo yayi. Sadagwirizane nayo ndithu.
Ishmael akuti kukhala wandale ndi riske. Ishmael ameneyo akuti munthu ukakhala wandale ndi riske. Memory akuti milanduyo tailembeni mchichewa mwatani kodi. So wina akumpanga reply kuti an agreement of 2 people or more to commit a crime. Actually someone is trying to define the felony word, so mwina amampangira describe. Hana akuti koma boma la Chikangawa ufiti uli nawo. Gifted akuti boma ndromweri. Howard akuti tamumangani. Chimwemwe akuti we knew. This woman campaigned for Tonse Alliance, nobody. Chef akuti MCP is working for Manganya. Chef Big akuti MCP is working for Manganya. Nditu ye walimbikira zimenezo akuti MCP ikugwira ntchito ni Manganya pa zinthu zimene zikuchitika zimenezo zimene akukhulupirira Chef. Montiz Drews akuti that's not the best way to go by. So anthu akuoneka kuti ndithu akhunzidwa ndi mphekesera imene ikumvekayi kuti Mayi Patricia Kaliati amene ali General Secretary wa chipani cha UTM padakali pano ali muchitokosi kulingazi, ndipo Gerald wanena kale kuti watsimikiza, ndipo wachita kunena kuti we can confirm Mayi Patricia Kaliati has been arrested and she is currently at Lingazi. Hali Kaliati ati mutimaliza kumene but sitikusiyani inu. Elliot akuti I'm here to listen. It's time to make UTM might again. Amene ndi mimi. Joseph Jianga kuti koma boma ili. So pamenepa pali ma comment ndithu ambiri awanthu that they're showing. They are really concerned about the story, the rumor kuti Mayi Patricia Kaliati, she is now currently at Linga's police station. Zimenezi ndi zimene zikutchuka pa social media, koma tikhale tikuziwa chenicheni chimene chikuchitika, koma pakuti mphekesera zimamveka ndipo anthu amalemba pa page pawo ndi zimene alemba ndithu pa page pa anthu amenewa. Malawi 24, Gerald Chavez Kampanikiza ndi anthu ena amene akulemba mwina nkhanizi kuchokera kwa anthu amenewa. So tikhalenso tikubwera ndi video ina imene ikhale ikufotokoza satani wa nkhani kuti kodi ndizoona kuti Mayi Patricia Kaliati amangidwa kapena anthu akungofalisa ndithu mphekesera zimenezi. So tikhale tikubwera ndi video inaso, mukhale pompo. Keep on following us, keep on believing in us, and keep on subscribing to this channel. If you haven't subscribed, panganizori mpange subscribe. Timakunyadilani and tingopezerapo somwayi tinene kuti takwanisa 100k subscribers and talandira YouTube play button award. We thank you guys for always supporting us. And now guess what? Tisanamalize kuipanga video hii, talandirano information yodalirika kapena kuti uthenga weniweni wodalirika okhuza Mayi Patricia Kaliati. So panopa titha kusimikiza ndithu monena ndithu 100% kuti Mayi Patricia Kaliati amangidwadi, chifukwa izi alembano ndi MBC, ndipo MBC asimikizira wanthu kumtundu wa Malawi kuti Mayi Patricia Kaliati padakali pano amangidwa, ndipo MBC wo alemba chonchi. Ofalisa nkhani za polisi mziko muno apita Kalaya asimikiza kuti amanga mlembi wankulu wa chipani cha UTM Mayi Patricia Kaliati. Akalaya auza MBC Digital kuti Kaliati ndi anzawo ena awiri akuwaganizira kuti anapalamula mlandu waukulu, ndipo akuyembekezera kukaonekera ku bwalo la milandu posachedwa. Olemba Chisomo Black. So apa ndithu titha kusimikiza kuti Mayi Patricia Kaliati padakali pano ali mchitokosi amangidwa, ndipo sosi imeneyi ndiyo alemba
a MBC imene ndi wireless ya boma imene yalemba zimenezi. So padakali pano Malawi ndithu ziwani kuti mlembi wa chipani cha UTM padakali pano Patricia Kaliati wamangidwa. So tiwerengeko ena mwa makomenti amene anthu ayika pa nkhani imene yokuti Mayi Patricia Kaliati amangidwa ya MBC kuti kodi anthu akuti comment ndipo tayamba kuwerenga. Rose Chipumphula kuti mulandu waukulu wopanda zina kuti tuuziwe. Chifukwa reporting iyoyo yangonena kuti pa mulandu waukulu. So ena akukomenta kuti kodi mulandu wondo wopanda zina. Dave Billy atakuti history is the best teacher. Vin akuti history is the best teacher. Francis akuti history is the best teacher. Dave akuti biology is the best teacher. Back to one party system. Soon tiyamba kudula makadi. Amene onda lawless. Gab Kafera Jr. akuti geography is the best teacher. Francis akuti still waiting what kind of mulandu without a name. And this one ngati kuti until they are more concerned about the name of the crime. Anthu ena alemba kuti felony komano MBC sidalembe kanthu yangonena kuti mulandu waukulu. So anthu they eager to know kuti mulandu mwina ni mulandu wanji. Ndi chifukwa mwina anthu akupanga comment zomafunsa kuti kodi mulandu simukutchula chifukwa chani. So zayambaso zopsezana amene ndi The Prince Victor kuti mulandu wake uti tamanenani bwinobwino. Bon Nswati akuti kenako mafuta ayamba kupezeka. Mphika Saya kuti mulandu waukulu wake uti. Temwa ke yakuti moyo wapano ndebolaso slave trade ijatu. Amene ndi Temwa K Chikula Masinda. Iyeyo wakomenta choncho akuti moyo umene ukuchitika padakali pano ndebolaso wa slave trade uja. Ulemu Phiri akuti what's wrong with her. Aganga Biti Mpalume akuti anapha munthu mungoti mulandu waukulu bwanji. Yetu so Zasimikizika kuti Boma Lamanga Mayi Patricia Kaliati ndipo chifukwa chake ndi chimenechi akunena akufotokoza apapachi. Yetu so muthaso nanu kuyika comment yanu malingana ndi mmene mwayimvera nkhani imeneyi kuti Mayi Patricia padakali pano ali mchitokosi mu mzinda wa Lilongwe ndipo MBC idayankhulana ndi mkulu wa polisi mdziko muno ndipo iyeyo Peter Kalaya ndi amene wasimikizira MBC kuti ndizona adi Mayi Patricia Kaliati padakali pano amangidwa. Ikani makomenti anu tione kuti nanunso pa nkhani imeneyi mukutipo chani.